Ydych chi'n barod i ddarganfod pethau waw? Ydyn! Oeddech chi'n gwybod bod gyda ni gyd 5 o synhwyrau? Blasu, arogli, gweld, clywed a theimlo. Y synhwyrau. Eich tro chi nawr. Chi'n cofio nhw? Blasu, arogli, gweld, clywed, teimlo! Da iawn. Yn gyntaf, i ni'n mynd i ddarganfod mwy am 2 o'r synhwyrau. Blasu ac arogli. Arogli'n gyntaf fi'n credu. Ni'n defnyddio ein trwyn i arogli. Pa fath o bethau allwch chi arogli? Pizza. Pizza o... Bwyd. Ie. Anifeiliaid. Rhai anifeiliad yn ddrewllyd yn dyn nhw. Môr. Y môr, ie. Fi'n licio arogl y môr. A hefyd... Salad ddrewllyd! Ycha fi. Mae eisiau golchi ddyn. Arogli. Criw. Arogli. Oeddech chi'n gwybod bod y trwyn yn neud mwy na helpu ni arogli? Mae'r trwyn yn helpu amddiffyn y corff. Tu fewn i'r trwyn, mae yna rhywbeth arbennig. Chi'n gwybod beth yw e? Snot. Yes, snot. Ond i fod yn ludiog ac yn slimy, mae snot yn bwysig iawn. Pan yn ni'n anadlu mewn, mae snot yn helpu i lanhau'r aer cyn iddo fe fynd mewn i'r corff. Mae snot yn dal germau a llwch, fel trap, i ddal pethau na ddyle fynd mewn i'r corff. Mae snot hefyd yn helpu cadw tu mewn y trwyn yn lib, fel nad yw yn sychu. Felly, snot yw ffrind gorau ein trwyn. Bod e bach yn ycha fi, mae fe'n cadw ni yn iach. Mae synhwyrau yn waw.